Malaysiar mazé zetará kurban goríba de asé, meherbani gorí ham iín nogoijjó, yá goru sól aní aní endilla gorí bañdí bañdí óre húdun dhoilla dhoilla gorí diya. Buijjó né, felet teletor forom ahánor rastar mazé aza gorí de manúic ókkole zagar mazé, ar kessú ek hotát feletor góror uore sól tól dhoilla dhoilla. Te hás gorí bái, enol óite fare, foto endilla iín añí yar ageyó bout kessú endilla húdun foto dekkí de asé. Lekin iínore noya gorí social media mazé thana thani gorédde só, Molai zubanore zetará fori faro, ítara fori só, añí onoráre iín buzái dibolla nosair. Buijjó né, hás gorí óre kessú maincé target ódode kom, añárar gínore beci gorówa, iínor tolottú. Buijjó né, million million follower asé de endilla Facebook, kessú ókkolor mazé zaiyóre social media dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé. Etolla bóli honóggua maincé aif gorí nofaré fán, añára tuáñra nizottún moka iín nodiya foribó. Buijjó né? Te etolla bóli óre baste mazé suafottú aró azab bari ói zagói hóde endilla mikká mamala ókkol ói zagói. Te kiyólla, hás gorí especially koum añárar gínore hámica iín úciyar gorí di kiyólla añárar koume ze honókkan, nizor boro ói giyé gói de mamalaré forai félibo, etolla yadgari don sa, hámica faile share goijjó video.